Apóstol Pablo. K'emaq reetal chejunilex ajwi' laa'ex eb' laa'ex laj judíos, chan. Eere raj li loq'al a'in li kiwank, pero ab'anan moko xek'ulub'an ta, xetawasi, xeb'aanu li maa'usilal chuxkeb' re. Chanru xe'ye chaq re li tenamit aj Israel xb'aan li profeta Isaías, a'an ajwi' kixye li apóstol Pablo reheb' laj judíos. Ut k'a' wi' ru li k'a' wi' ru li naxk'e sa' qak'a'uxl laa'o a'an ajwi' a'an. Ma xraqe' li kamsink? Moko xraqe' ta li kamsink arin sa' li qatenamit Guatemala. Yo li kamsink wulaj wulaj. Naab'aleb' laj k'anjel li xe'kam, xe'kam sa' xk'ab'a' xyeeb'al li chaab'il li us. Ma yal xb'aan naq xe'wulak chiru, xb'aan naq ink'a' xe'wulak chiru. Naraj naxye naq jo' chanru xe'ye re laj Israel naq sa' xk'ab'a' naq ink'a' xe'xpaab'ank jo'kan naq wank li tojb'amaak sa' eeb'een. Ut a'an ajwi' neke'xye re laj judíos, sa' xk'ab'a' naq ink'a' xepaab' li chaq'rab' li kixk'e li Jesukristo, jo'kan naq jo'ka'in xk'ullik. Ut a'an ajwi' li naxye qe sa'eb' li kutan a'in, sa' xk'ab'a' naq laa'exex ink'a' nekexpaab'ank. Ut rik'in ajwi' a'in naraj naxye chanchan li xe'wank ut li xoowank. Naraj naxye naq li qawaq li raatin li Dios li naxk'ut chiqu, a'an naq wank xkuyb'al li qamaak, a'an naq tento tqayot' qach'ool tqajal qak'a'uxl, a'an naq junelik qaloq'on li Dios, qaloq'on li Jesucristo. Xqak'e reetal jo' kixye li jo' kixye li raatin li Dios, jo' kixye li apóstol Pablo. Li Qawa' Jesús naq kiwank sa' ruuchich'och' junelik kixb'aanu li kiraj li Dios, junelik kixwiq'ib' rib' chi tijok chan. Junelik tijok xb'aanu re naq chixjunileb' li tenamit li te'yo'laaq o malaj li te'wanq o malaj li wankeb' anaqwan, chixjunileb' a'an te'xwiq'ib' rib' re chixloq'oninkil chank li raatin li Dios. Ma sa sa' leech'ool chejunilex? Naxk'ut chiqu naq naq q'axal wank xloq'al, a' wan chik li Jesukristo li naqataaqi, a'an kik'utuk chiqu naq q'axal wank xloq'al naq taawiq'ib' aawib' naq tatchalq chi tijok sa' li artal li Dios. Q'axal wank xloq'al naq taawiq'ib' aawib' chi tijok a' yaal li b'ar ma sa' aawochoch, ma xjolom aawarib', ma chi ma chiru aatijleb'aal, a' yaal li b'ar. Yal taak'e reetal, at winq, at ixq, wi nakak'e reetal aatin a'in, q'axal wank xloq'al. Ani kik'utuk chiqu? Jesucristo. K'aru aj e naq xb'aanu li Jesucristo? Naqab'i anaqwan aj ye qe naq re naq chixjunil li winq, li ixq, li te'yo'laaq, li te'nume'q, tento naq te'xwiq'ib' rib' re inloq'oninkil. Qak'ehaq reetal. Yal tqak'e reetal chiqajunilo laa'o li ak cheeko. O malaj laa'ex ajwi' li ak mero saajex chiwu. O malaj laa'ex ajwi' li saaj ixq, li saaj winq. Naq toochalq sa' rochoch li Qawa' Dios, q'axal aajel ru naq toowiq'laaq pe arin. Ut a'an wan naq li tz'aqal li jwal li yooko chi k'ay, a'an naq xooch'inak'ulunk ajwi' xqak'ut qe rib', yaalo raj xqasik' ru qana'aj, ut wan wan naq ink'a' ajwi' xqab'aanu, ka'ajwi' xqach'ik qib' sa' junpaat xqasik' qana'aj. Pero Jesucristo naxk'ut chiqu anaqwan naq moko jo'kan ta, q'axal us li tijok. Ab'anan Jesucristo nayehok re moko laa'inin ta, yal jalok yookin qayehaq. Ut Jesucristo naxk'ut chiqu li chanru tqara ut chanru tqapaab'. K'aru qayehaq naq yooko chixk'eeb'al xloq'al li Qaawa', jo' ajwi' naq xe'xk'e xloq'al li Qaawa' eb' laj Jerusalén, li xe'xye: Loq'oninb'il taxaq li xchalk chaq, aj Kolol qe taxaq li xk'ulunk sa' qayanq, chankeb'. Maji' neke'xnaw si, pero ak neke'xye naq aj Kolol qe taxaq li xchalk sa' qayanq. Osob'tesinb'ilaqo taxaq xb'aan. Ut osob'tesinb'ilaq taxaq li qatenamit. Entonces, anaqwan truuq qaye, anaqwan sa' li tijok. B'antiox aawe, at Qaawa'. Moko tqaye ta, mare aj kololat qe, moko chaqot re li Qaawa', relik chi yaal, laa'at aj kolol qe, laa'at li qayuwa', laa'at chaq'axtes aawib' chi tawasiik, chi sak'e'k, chi chuub'aak, chi teniik, chi jukuuk, chi b'uuluuk laawaq' kama' kixye li kama' kixye sa' li Salmo. Ma nokoohulak ajwi' chi sa', nokoohulak chi sa'. B'ar tatwulaq chi sa'? Jun naq mare xchalk junaq nimla yajel sa' laayu'am. Mas kaw chi us. K'aru tento tqaye? Kama' naxye li Salmo, li salmista David naxye, At Qaawa', minaakanab' injunes. Chinaawil ut chinaatenq'a taxaq, at Qaawa'. A'an li tz'aqal li naxk'ut chiqu. Mare yajo, mare ink'a' nakotz qayajel, mare yooko xloq'b'al xb'anil, ink'a' nanume', ink'a' nanume', pero k'aru tqab'aanu? A'an qakanab' qib' sa' ruq' li Dios, naqaye, Dios mío, k'aru tqab'aanu? Naxk'ut chiqu. Xkab', mare xetaw junaq xnimal ch'a'ajkilal, mare ink'a' nakatru, mare xate'xjit, mare yookat chi yaab'ak, pero k'aru taab'aanu? Naq sa' aach'ool li Dios aran. Dios mío, taaye. K'a'ut? Porque wankat sa' jun li sa' jun li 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 kaw qayehaq. Ut malaj xataw junaq li ch'a'ajkilal, Ab'an tento chi wanq qakuyum. Naxk'ut chiqu Jesus naq tento chi wanq qakuyum. Yaal naq mare neke'xb'aanu li ch'a'ajkilal qe qayehaq. Mare wan nase'en qe, mare wan neke'kaqse'en qe, mare wan k'a' neke'wulak chiru li b'arwank li naqaye ut li naqab'aanu. Pero ab'anan ink'a' chich'inaaq qach'ool, jo' naq li Jesus a'an tz'aqal li tqaka'ya, jo' naq li Jesus ink'a' kich'ina xch'ool ut ink'a' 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 kixye naq k'a'ut naq teeb'aanu we. Ma yal ink'a' raj xru xkolb'al rib', xru raj k'a'ut naq ink'a'. Ma yal maak'a' li milaagr rik'in, wank li milaagr rik'in. Pero ab'anan k'a'ut? Sa' xk'ab'a' naq naraj naq toje'qix chiqajunilo. Xkoho xch'ool chiqix, us ta laa'o winq, ixq, aj maak, yib' ru qana'leb'. Pero li Jesus xkoho xch'ool chiqix, ink'a' xooxkanab' qajunes, b'antiox chaq re a'an, qayehaq. B'antiox re li Jesukristo porque xkoho xch'ool chiqix, ink'a' xooxkanab' qajunes. Naraj naq chiqajunilo tookole'q. Li profeta naxye ajwi' re, li profeta naxye ajwi' sa' li Najter Chaq'rab', k'a'ut naq A'aneb' chi li winq xak'eheb' li xloq'al. K'a'ut naq xakub'siheb' xloq'aleb' li ánjel? K'a'ut naq ink'a' a'aneb' raj li ánjel xak'eheb' raj xloq'al porque ánjeleb'? K'a'ut naq a'an chik laj maak li q'axal xaraheb' naq k'e xpatz'om? Pero li Jesucristo naxye naq eb' li ánjel a'aneb' ak santo. Eb' li ánjel moko te'xwiq'ib' ta rib', moko te, o sea, moko te'ok ta xpatz'b'al xkuy xmaak, moko te'paalto'q ta porque ak santeb' a'an. Ut laa'o nakawil xnimal ru winq, ixq, aj maak, us ta yooko chi paalto'k, pero siempre naqak'e xloq'al li Dios, naqayaab'a xk'ab'a' li Qaawa' junelik. Us ta ink'a' tana junelik, pero aunque sea jun sut, aunque sea ka' sut chiru li jun xamaan, pero yoo chinaq sa' qach'ool li Qaawa'. A'b'an chinaq sa' qach'ool naq li Qaawa' ink'a' xooxkanab' qajunes, li Qaawa' laa'o xk'e qaloq'al. Wank wank ajwi' hoonal naqaye wank malaj wank ajwi' hoonal nink'oxla laa'in, Eh, k'a' ta k'a'in ta taakiraj eere li Dios? Pero ink'a' qak'e reetal kama' xinye naq li Dios kixye naq kixk'e qaloq'al. K'a'ut naq kixk'e qaloq'al? Porque laa'o wank qak'ulub' naq qawiq'ib' qib' rajlal qapatz' qatenq'ankil re naq ink'a' tooxkanab'. Jo' naxye li profeta Isaías reheb' li tenamit. Li profeta Isaías naxye reheb' naq tento naq eb' a'an te'xk'e xloq'al chi junelik. Ut tento naq te'rab'i li aatin, li Qaawa' ink'a' xooxkanab' qajunes. A'an naxye li profeta Isaías. Ut jo'kan ajwi' naxye qe cho'q qe anaqwan, ink'a' nokooxkanab' qajunes, ka'ajwi' sa' xk'ab'a' a'an toj yo'yooko, toj xook'ulunk sa' li chihab' a'in. Pero qatz'aamaq re li Qaawa' chiruheb' li kutan yoo chi chalk, ut qapatz'aq re li Qaawa' re naq li Qaawa' taxaq chooxtenq'a. Naab'al tana li ink'a' us xqaye, wan ta xqaye naq xtikla li chihab' anaqwan took'anjelaq at Qaawa' moko yooko ta xb'aanunkil, qayehaq. Wan tana xqapatz' qakawilal re li Qaawa' pero anaqwan yajo ink'a' naqeek'a xsahil li qach'ool. Wan tana mas sa sa' qach'ool naq xtikla li chihab' xqab'antioxi re li Dios pero anaqwan xqataw xrahil qach'ool. Jalanq jalanq li qamajelal li wank pero qapatz'aq re li Dios re naq ink'a' kookanaaq qajunes. Qapatz'aq re li Dios li qachaab'il na'leb', li qachoxahil na'leb'. Yaal us ta laa'o li winq li ixq nokoo'aatinak, a'an ruuchich'och'il aatin li nokoo'aatinak. Pero li choxahil aatin a'an li ch'a'aj xtaab'al ut li ch'a'aj xtzolb'al. A'an ajwi' naru naqapatz' re li Qaawa' re naq li Qaawa' ink'a' tooxkanab'. Naq ink'a' tooxkanab', pues, a' yaal li k'a'ru nachal, tento naq chiwanq aakuyum. A'an tz'aqal li jwal naraj. Li k'a'ru xak'ul, yaal naq tatb'iqe'q, yaal naq tatyaab'aq, pero pero nanaw naq li Dios ink'a' taxkanab'. K'e aach'ool sa' li k'anjel, qak'e qach'ool sa' li k'anjel. Qataaqihaq, qaka'yahaq li Jesucristo. A'an li nantaaqi laa'in ut a'an li taataaqi laa'at. Chiqajunilo li ralal xk'ajol li Qaawa', a'an li qaYuwa', maa'ani chi junaq chik. Maa'ani junaq chik. Jo' ninnaw chi us naq li Dios ink'a' nokooxkanab' qajunes chiruheb' li kutan a'in. Jo'kan naq b'antioxaq eere chejunilex li xex'ab'ink, li xek'e reetal li choxahil aatin a'in. A choxahil aatin a'in najto'ni lix tz'uumal we ut na'aatinak qik'in, najkanab' rib' sa' li qak'a'uxl chiqajunqal. Mare ink'a' xkana li aatin a'in, ink'a' se jun xkana. A' yaal li b'arwank xkana re, porque naab'al jun li xye li profeta Isaías xmitz'e' lix mach ut xsak'e' lix xalrit ut kichuub'aak chaq. Ut li kixye Qawa' Jesús, a'an naq kik'e xloq'al. A' yaal li b'arwan xachap. Malaj a'an xye li apóstol Pablo. Li apóstol Pablo naxye naq li Dios ink'a' kik'a'uxlak xkanab'ankil lix loq'al. Us ta a'an Dios, pero ink'a' xye naq moko ink'ulub' ta naq tink'e wib' chi tawasiik, porque Diosin laa'in moko chan ta tik kixk'e rib' chanchan naq wan xmaak. Qab'antioxiiq re a'an li usilal li xb'aanu qe. Maa'ani junaq, yal ta laa'in twil raj junaq wan xmaak, ink'a' meech'e a'an, laa'inaq neetawasi chaqinaq reheb', maajoq'e ni tinpatz' a'an porque mas sa ta b'i' qachaq. Maajoq'e tinpatz'. Pero wi sa yoo xtzekankil chi yaalaq jun b'inanpatz'a porque sa b'i taakilan tweek'a xsahil, pero junaq ch'a'ajkilal moko truuq ta tinwotz, moko truuq ta tinxik, moko truuq ta tink'ul porque kaw taawil. Pero li Jesucristo tz'aqal Dios kixkuy chi anchal xch'ool. Jo'kan naq qab'antioxiiq re li usilal li xb'aanu qe re naq li Dios a'an taatenq'anq qe. Li Qaawa' eerik'in neke'xtiq ru li k'anjel li qakomon.